Hospital Nasionál husu governu atu kompleta rekursu umanu no ekipamentus iha fasilidade saúde hotu, hodi halo intervensaun ba kazu emerjénsia sira. Durante ne'e iha kazu atakasaun derrepente, kazu inan isin-rua raan fakar no kazu emerjénsia sira seluk, sempre to'o Hospital Nasionál tarde, hodi fó risku ba pasiente sira-nia vida, tanba hetan atendimentu tarde. Nune'e iha komemorasaun loron emerjénsia Hospital Nasionál nian, diskute liu kona-ba asuntu ne'e, objetivu atu hato'o ba governu, oinsá atu kompleta rekursu umanu no ekipamentu médiku iha fasilidade saúde sira iha territóriu nasionál, hodi bele halo intervensaun ba kazu emerjénsia sira-ne'e. Kestaun kuidadu emerjénsia ne'e sai prioridade nasionál. Segundu, sira bele foti, sira mai rona, sira hatene ita-nia problema, sira hatene saida mak ita halo ona, bele atu tau programa ba hasa'e kapasitasaun. Ita-boot sira ohin hatene katak ohin daudaun ne'e, doutór sira haree, espesialista kuidadu emerjénsia foin na'in-rua de'it. Ita presiza hospital referral sira-ne'e mós tenke espesialista. Ita presiza hospital sira iha internamentu sira espesialista. Entaun, ita presiza hasa'e kualidade de atendimentu di'ak, só ita hasa'e kapasitasaun ba ema nian. Nune'e mós ita halo advokasia iha ne'e ba ita-nia ulun sira atu tau matan ba buat haat. Ida, bele kompletu ema. Segundu, kompletu sasán, supply. Ba la'ós de'it mai hospital HNGV, mas ba mós hospital referral, sentru internamentu, ba postu saúde, sentru saúde sira hotu. Tanba kuidadu situasaun emerjénsia médika ne'e akontese ba ita sé de'it. Dala ruma ita bá hela iha lolotoan ne'ebá, ita kona emerjénsia médika, situasaun ita-nia hirus-matan moras ka ita muna stroke, ita muna ne'ebá, ita halai ba sentru saúde, doutór sira ne'ebá la iha kapasidade atende ita, ne'e problema. Ou doutór ne'ebá bele atende, mas sasán la iha. Entaun, ida-ne'e ita atu halo advokasia para ita-nia ulun sira haree ida-ne'e. Aleinde ne'e, Hospital Nasionál mós husu Parlamentu Nasionál atu kria lei Bom Samaritano hodi implementa iha Timor-Leste, nune'e bele fó treinamentu ba sidadaun sira atu halo primeiru sokorru ba pasiente sira ne'ebé hetan atakasaun derrepente. Ita-nia rai presiza loos ne'e buat ida bolu naran lei Bom Samaritano, Good Samaritan Law. Ita sita mós, ita-nia ulun sira ohin rona. Katak tempu ona atu Timor adopta be lei de Bom Samaritano. Bainhira lei ne'e iha ona, ami profisionál saúde sai ba treinu. Tanba saida, kuidadu emerjénsia ne'e hahú husi komunidade. La'ós doutór, enfermeiru de'it mak tenke hatene atu halo primeiru sokorru. Ema komunidade hotu tenke hatene halo primeiru sokorru. Entaun, ministru komunidade sira sita ida-ne'e, ne'e di'ak loos. Ita katak ita-nia ulun sira, liuliu polítiku sira iha Parlamentu Nasionál, bele ona halo lei ida, ou aprova lei ida, Bom Samaritano, para ita hotu la'o tuir. Ita la'o tuir, no ita bele treinu ita-nia ema hotu. Ema sivíl, ema militár, ema hotu bele aprende halo primeiru sokorru. Nune'e di'ak ba, bainhira ita muna iha fatin, ema balu bele ajuda ita. Durante ne'e ita hatene katak ema balu muna iha dalan, ema bá halo vídeo de'it, ta'uk kaer, tanba ida-ne'e. Entaun, espera ohin ita sita iha simpóziu ne'e, kona-ba lei Bom Samaritano, ita-nia polítiku sira bele tau matan para bele aprova lei de Bom Samaritano, bele implementa ita-nia rai. Tuir dadus Hospital Nasionál kada tinan, kazu atakasaun fuan no monu derrepente ho pursentu 33, husi kazu hirak-ne'e iha balun la salva. Aleinde ne'e, dadus mortalidade inan isin-rua iha Timor-Leste, maioria kauza husi raan fakar ka hemorrajia. Santina de Jesus, Lamberto da Silva, GMN.